Hello guys, moi khushi ekta dikhai dibo. Moikhan dukhiya manu khan tu kile khushi pai ase koile tu kuta janam kurishe. Aro itu moikhan dukhiya manu khan tu hoile tu kuta aro gahori ki murgi khan itu khan pali nai. Itu moikhan ghor khan cholabole pare. Hoile bi khushi tu khushi ase, hoile bi moikhan bosti te tu kuta khan bi bahar te berabole nidibo koa para bishi mon dukh ase. Kuta tu hoile tu bahar te beraishe hoile tu, bahar te berabole tu mana ase. Itu para mon dukh tu ase, hoile bi para tak tu moikhan bi bahar te ulabole nidibo, hoile bi tai junum kurina ase, itu dikhai dibo. Sabi chao, sabi dei. Sabi. Iman bhal junum dina ase. Ama tu etu ase. Bishi bhal. Bishi bhal ase de etu kuta tu. Kotha bi mani. Upai nai, ghor tu, tai la ghor tu enika banai di kena ase. Moikhan hajira kura manu khan tu enika pali nahi ghor tu run kuri aro ki ki hoile bi ghor expense hoile bi ki ki kharcha khan ki ki hoile bi etu khan bikai nahi moikhan tu ghor tu running kuri. Mota bi ase, etu ki, etu tu maiki ase. Aro etu tu, etu bi maiki. Etu tu mota. Etu bi maiki. Bishi khushi pai ase de. Cho, bye bye.